Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quran. Sambungan pelajaran terdahulu yaitu surat Ali Imran ayat 103 hingga ayat 105. Di bawah tajuk tuntutan dalam menghadapi perjuangan. Dalam kita memperjuangkan kebenaran, itu dituntut. Apa yang dituntut dari kita? Sabar, berbaik sangka terhadap Allah, bersungguh-sungguh, jaga perpaduan, hormati pandangan orang lain jika itu bukan perkara yang asas. Antara lain, tiga ayat ini, ayat 103 hingga 105, sangat mustahak untuk diketahui oleh setiap mukmin mukminat, muslim muslimat. Bila kita jahil, dengan kata lain tidak mengetahui apa yang Allah tuntut dari kita dalam menghadapi perjuangan, kita akan jadi orang yang gagal. Ingin jadi orang yang beruntung, perlu tahu tiga ayat ini yang akan kita bahas lebih kurang 45 minit berikut, insya-Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam tiga ayat ini apa yang sepatutnya sikap setiap orang-orang Islam, tak kira lelaki, tak kira perempuan, selagi hayat di kandung badan, supaya bahagia nanti di alam barzakh dan di alam kubur. Ini panduan yang jelas, nyata daripada Allah. Okey, kita masuk kepada tajuk. Tapi terlebih dahulu kita buat sedikit mukaddimah agak beberapa minit. Kalau pada ayat sebelum ini, pelajaran kita pada ayat-ayat sebelum ini, Allah SWT menyuruh orang-orang yang beriman agar bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, sesuai dengan kemampuan maksudnya. Kita dah jelaskan bahawa ayat itu tidak mansukh sebab dia boleh dikombinkan. Kita mesti bertakwa. Sampai di mana tahap ketakwaan dalam membuat suruhan dan menjauhi larangan, ikut kemampuan. Lalu pada ayat berikutnya sangatlah tepat
sangatlah sesuai kalau Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahwa di antara ciri-ciri utama ketakwaan itu, di antara ciri-ciri utama tanda-tanda takwa itu ialah berpegang teguh kepada tali Allah dan tidak berpecah belah serta mensyukuri nikmat Allah. Berpegang teguh pada tali Allah. Apa maksud tali Allah? Sebentar lagi akan kita jelaskan. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 103. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu semua kepada tali Allah dan jangan kamu bercerai-berai. Apa makna tali Allah? Di sini dijelaskan bahwa tali Allah itu adalah agama Allah. Agama Allah yang berkuat kuasa. Kalau kita selaku umat akhir zaman, agama Allah itu adalah agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada juga yang mengartikan dengan tali Allah itu siratal mustaqim, jalan yang lurus. Sebagaimana yang diisyaratkan oleh Allah pada ayat lain, Al-An'am 153. Coba dengar baik-baik, jalan lurus tu, tali Allah itu, agama Islam yang Nabi Muhammad bawa itu, yang disebut juga sebagai jalan yang lurus, Allah jelaskan pada ayat 153 Al-An'am. Ustaz baca. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabili. Artinya, dan bahwa yang kami perintahkan itu adalah jalan-jalan yang lurus. Sirati mustaqima. Yang kami suruh kamu ikut itu adalah jalan kami yang lurus. Jalanku yang lurus. Fattabi'u. Oleh sebab itu ikutilah jalan yang lurus itu. Kemudian Allah sambung. Jangan kamu ikuti jalan-jalan yang lain. Niscaya jalan-jalan itu akan mencerai-beraikan kamu daripada jalan Allah. Itu sebabnya dalam satu riwayat, Ustaz tidak tulis di sini. Ketika Nabi menjelaskan ayat ini, Nabi gunakan tongkatnya, lalu gariskan di depan baginda, di atas pasir, jalan yang lurus. Nabi gariskan jalan yang lurus di depannya. Para sahabat semua tengok. Setelah menggariskan jalan yang lurus, Nabi buat jalan di kiri dan kanan. Jalan yang lurus itu. Akhirnya macam tulang ayam. Lalu Nabi bersabda, yang lurus ini, inilah sirati mustaqima, jalanku yang lurus. Fattabi'u, ikutilah olehmu jalan yang lurus ini. Sedangkan jalan-jalan yang kecil di kiri kanan jalan lurus ini, pada setiap permulaan jalan atau lorong ke kiri atau ke kanan ini, di permukaannya ada syaitan yang senantiasa menghimbau kamu,
masuk jalan ini, masuk jalan ini. Kata syaitan di sini pula, masuk jalan sini. Bila kamu masuk saja lorong-lorong, sama ada kiri atau kanan, itu bermakna kamu telah ikut jalan syaitan. Dengan kata lain, itu bermakna kamu sedang tidak berada di atas jalan yang lurus. Yes. Begitu Nabi buat contoh. Dan di antara makna jalan-jalan yang akan membawa perpecahan, apa dia? Jalan-jalan yang boleh membawa perpecahan agama ialah munculnya mazhab-mazhab dan masing-masing ta'assub dan fanatik dengan mazhab masing-masing. Hatta orang bawa ayat Quran, hadis Nabi, Nabi cakap, Abu Bakar cakap, Umar cakap, mereka tak peduli. Karena fanatik dan ta'assubnya yang melampau terhadap tuan guru. Walaupun tidak bawa dalil. Padahal yang mengajak itu lengkap bawa dalil Quran dan Sunnah. Itu maknanya. Orang yang ingin membawa kepada perpecahan. Tapi hadirin dan hadirat, perasan tak? Bahwa keadaan jadi terbalik. Mereka yang fanatik ta'assub kepada tuan guru, tuduh orang yang ingin mengajak ke jalan yang lurus berdasarkan Quran dan Sunnah Nabi. Kelompok yang ingin mengajak ke jalan yang lurus ini justru dikatakan sebagai pemecah belah. Perasan tak? Lalu dilabel dengan bermacam-macam label. Padahal lengkap ayat Qurannya dan hadis Nabi. Siapa sebenarnya yang sedang berada di atas jalan yang bengkok? Mereka yang fanatik dan ta'assub. Ukuran mereka besar kecilnya serban, panjang pendeknya janggut. Itu ukuran mereka. Ikut mazhab tidak salah, tapi ikutlah prinsip Imam Syafi'i. Kalau pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak ke tembok pendapatku, ambil hadis yang sahih. Subhanallah, lihat tingginya ilmu orang yang faham makna jalan yang lurus. Yang maksum itu Nabi. Umatnya tak ada yang maksum, hatta Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Apalagi Imam Asy-Syafi'i. Sekali lagi Ustaz ingin tegaskan, ikut mazhab tak salah. Yang tak boleh fanatik mazhab, ta'assub mazhab. Di antara jalan-jalan yang akan membawa perpecahan dalam agama ialah munculnya mazhab-mazhab, masing-masing ta'assub dan fanatik dengan masing-masing. Juga termasuk jalan yang membawa perpecahan, yaitu ta'assub kepada kesukuan. Ini sebagaimana yang pernah terjadi pada zaman awal Islam, perpecahan antara Aus dan Khazraj. Berbunuh-bunuhan ratusan tahun lamanya, sehingga datang Islam menyatukan mereka. Akhirnya jadilah golongan Ansar. Hal ini sebagaimana yang digambarkan oleh Allah pada ayat lain. Apa kata Allah? Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'an lasta minhum fi syai'. Sesungguhnya orang-orang yang memecah belahkan agamanya dan mereka terpecah menjadi beberapa golongan,
Tidak ada sedikit pun tanggungjawabmu, hai Muhammad, terhadap mereka. Yang penting kau sampaikan, hai Muhammad. Siapa yang terima, selamat. Siapa yang tak terima, engkau, hai Muhammad, sebagai penyampai, tak bertanggungjawab terhadap keingkaran mereka. Aku akan azab mereka nanti di akhirat. Berdasarkan ayat ini, Nabi Muhammad tidak bertanggungjawab di atas perpecahan mereka. Akibat keingkaran mereka menuruti ajaran Allah. Mereka tak mau ikut ajaran Allah. Malahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menegaskan dalam hadis daripada Mut'im bin Jubair bahwa baginda tidak memperakui mereka sebagai umatnya yang terlalu ta'assub dan fanatik tersebut. Coba dengar apa kata Nabi. Hadis riwayat Abu Daud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laisa minna man da'a ila asabiyah." Tidaklah termasuk dalam golongan kami, kata Nabi. Tidak masuk. Tidak masuk golongan kami orang yang terlalu ta'assub kepada asabiyah. Asabiyah maknanya fanatik kesukuan. Suku bangsa bukan ukuran kemuliaan. Jadi orang Malaysia lah yang paling baik. No. Orang Melayu lah yang paling baik. No. Orang Aceh lah yang paling baik. Orang Jawa lah, orang Palembang ke orang Makassar, orang Banjar. No, no. Bukan di situ letaknya kemuliaan. Jangan terlalu ta'assub. Jangan terlalu fanatik. Dalam kelas, ketika belajar di Islamic University, kami para student agak terkejut ketika seorang pensyarah mengatakan, haram ta'assub dan fanatik kecuali pada satu saja. Oh, kami itu tunggu-tunggu apa itu satu, Tuan Syekh. Fanatik kepada kebenaran. Fanatik kepada dalil-dalil yang kokoh. Quran dan Sunnah. Yes, yang itu tidak jadi salah. Selagi ada dalil. Ayat bab di atas, yakni berpegang teguhlah kamu semuanya pada agama atau tali Allah dan jangan kamu bercerai-berai, dengan jelas mengisyaratkan bahawa perpaduan yang dikehendaki oleh Allah di kalangan umat Islam, perpaduan yang macam mana? Mestilah perpaduan berdasarkan agama Allah. Bila perpaduan berdasarkan agama Allah, apa maknanya? Yaitu berdasarkan tuntutan Al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu rujukan utama. Bukan atas dasar yang lain seperti perkauman dan kesukuan. Hakikat ini telah disebut oleh Allah dalam surat An-Nisa ayat 59. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Bila kamu berbeza pendapat, maka rujuklah perkara yang diperbezakan itu kepada Allah dan Rasul. Apa makna kembali kepada Allah? Pada Quran. Apa makna kembalilah pada Rasul? Kembali pada sunnahnya. Yes. Semua kita tahu ayat ini diawali dengan apa? Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Itu permulaan ayat ini. Orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Rasul, dan pemimpin-pemimpin dari kalangan kamu.
Jadi taat pada Allah mutlak, tak boleh bangkang. Taat pada Rasul mutlak, tak boleh bangkang. Tapi ulil amri, sama ada umara atau ulama, bersyarat. Itu sebabnya di depan ulil amri tidak ada ati'u. Itu sebabnya sabda Nabi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Tapi setelah menyuruh taat pada tiga golongan, Allah, Rasul dan ulil amri, muncul ayat ini. Bila kamu berbalah pendapat dalam satu-satu perkara, rujuk perkara yang dipertikaikan itu kepada Allah dan Rasul, maknanya pada Quran dan Sunnah. Pada dalil, bukan cakap si anu, cakap secara tanpa membawa dalil. Bukan. Lihat betapa cantiknya bila kita faham Quran. Syukur kita dapat belajar tafsir. Kita berdoa pada Allah supaya Allah panjangkan usia kita dapat belajar tafsir Al-Quran sebanyak mungkin, walaupun tidak sampai khatam. Okey, Ustaz teruskan. Kata seorang pakar tafsir, Profesor Wahbah Az-Zuhaili, dalam tafsirnya Al-Munir, menjelaskan ayat di atas. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada kita agar berpegang teguh dengan kitabnya dan sunnah Rasul, serta merujuk kepada kedua-duanya jika terjadi perselisihan pandangan antara kita. Yes, Ustaz dah jelaskan tadi. Kembali pada Quran dan Sunnah sangat memungkinkan bagi umat akhir zaman. Beza dengan Yahudi dan Nasrani. Ulama-ulama mereka itu kaki belit belaka. Nak rujuk pada kitab mereka Taurat dan Injil. Taurat dan Injil yang original dah tak wujud lagi. Kita masih boleh lagi merujuk kepada ustaz-ustaz kita. Khasnya mereka yang berpegang pada Quran dan Sunnah. Bukan cakap kosong. Kalau tak percaya pun, kita boleh merujuk pada Quran. Quran telah dijamin oleh Allah. Tak boleh dipalsukan hingga kiamat. Membuat kita jadi confident. Yakin. Yang mustahak keyakinan itu hanya dapat terbina dengan dalil. Bukan taklid. Bukan taklid buta. Selain ikut Quran dan Sunnah, kita juga disuruh oleh Allah agar bersatu padu berdasarkan kehendak Al-Quran dan Sunnah. Sama ada menyangkut persoalan akidah atau amal perbuatan. Ustaz dah jelaskan beberapa hari yang lalu ketika kita belajar nama Allah semalam ketika kuliah subuh membahas nama Allah Al-Hasib. Al-Hasib yang maha menghitung. Di antara maha menghitung, dia membawa makna kifayah, kecukupan. Allah memberi kecukupan kepada kita. Apa saja yang kita perlukan. Cuma kesimpulan yang dapat kita ambil ketika mempelajari nama Allah Al-Hasib. Ada kaitan yang sangat erat antara kifayatullah dengan mutaba'atur Rasul. Boleh tolong ulaskan sedikit Pak Ustaz? Boleh. Kifayatullah, iaitu kecukupan daripada Allah kita akan perolehi, sangat tergantung sampai di mana mutaba'atur Rasul kita. Sampai di mana kita ikut Rasul. Bukan ikut cakap si anu tanpa bawa dalil. No.
Orang tersebut tak akan selamat. Tapi kami tak faham, Pak Ustaz, Quran dan Sunnah. No problem. Kita ada guru. Kita ada kitab. Mengapa tak baca? Kita ada guru. Mengapa tak tanya? Ada guru yang cukup disiplin, profesional dalam penyampaian. Setiap yang dia cakap, dia bawa ayat Quran, hadis Nabi. Sementara yang lain pula merapu. Cakap, tanpa membawa dalil. Atau yang dia katakan, ulama anu cakap, habib anu cakap, kiai anu cakap, itu bukan dalil. Ayat Quran dan hadis Nabi tidak wajib dihafal, ya. Yang wajib dipahami untuk dijadikan pegangan. Coba lihat kewajiban kita terhadap Al-Quran. Ada 5, tak ada hafal. Yang ada hanya iman, baca, faham, amal, sebar-sebarkan. Tak ada hafalan. Jangan bimbang golongan lansia. Kalau tak hafal, no problem. Yang jelas, kita kena faham. Oh, ada ayat yang bercakap tentang itu, ya. Oh, ada hadis Nabi yang cakap tentang itu. Dan derajatnya sahih pula. Cukup. Dengan itu baru terbina keyakinan yang namanya akidah. Jadi Ustaz ulang sekali lagi. Ingin mendapat kecukupan daripada Allah. Allah bantu kita. Allah protect kita. Sangat tergantung sampai di mana kedekatan kita dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikut atau tak mau ikut. Itu saja. Selanjutnya Allah mengiringi perintah tersebut dengan suruhan supaya kita mengingati nikmat-Nya. Okey, dalam bab ini Ustaz izinkan Ustaz sebut dengan secara bebas. Allah suruh kita mengingat. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum 'ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Ini menyangkut sejarah yang tak boleh dinafikan. Ingat olehmu akan nikmat Allah kepadamu. Nikmat apa, Pak Ustaz? Ketika kamu dulu di zaman jahiliyah bermusuh-musuhan, berperang-perang antara Aus dan Khazraj ratusan tahun, maka Allah mempersatukan hatimu dengan mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu menjadikan nikmat Allah itu membuat kamu jadi bersaudara antara Aus dan Khazraj. Itu nikmat. Dan kamu telah berada di tepi jurang neraka. Kalau Nabi Muhammad tidak datang mempersatukan kamu, semua kamu akan dihumban dalam api neraka. Lalu Allah menyelamatkan kamu daripadanya dengan mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita sebut beberapa hari yang lalu, seorang Yahudi yang bernama Syis bin Qais sangat cemburu dan marah. Tengok Aus dan Khazraj bermesra-mesra. Lalu dia suruh seorang pemuda membangkitkan kemarahan antara dua suku itu. Sehingga akhirnya mereka mau berperang balik. Sehingga datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menasihati mereka. Tak ingatkah kamu dulu? Karena sebab-sebab yang ringan kamu sampai berbunuh-bunuhan sehingga datang Islam. Aku sedang ada di tengah-tengah kamu. Kamu tidak berkelahi lagi ke? Tidak berbalah lagi ke? Akhirnya mereka insaf. Tak jadi perbalahan terjadi, malah berpeluk-pelukan. Yes, itu dia yang dimaksudkan dengan nikmat yang Allah telah bagi. Kemudian apa kata Allah? Kadzalika yubayyinullahu lakum ayati la'allakum tahtadun.
Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu agar kamu mendapat petunjuk. Hadirin dan hadirat kita, orang-orang Nusantara, sama ada Indonesia atau Malaysia, dulu keadaan kita sesat. Semua kita tahu sejarah. Beratus-ratus tahun dulu, bumi ini beragama Hindu yang dibawa oleh, itu sebabnya ada kerajaan Mojopahit, ada Mataram, ada Candi Borobudur, ada Sriwijaya. Semuanya itu adalah kerajaan Hindu. Barulah Islam ini muncul, seingat Ustaz, baru 7 abad sampai di sini. Baru 700 tahun, lebih kurang. Sebab Ustaz masih ingat, sejarah mengatakan bahawa kapal dagang pertama dari Hadramaut, Yaman, Gujarat, sampai di Perlat, dekat Medan, dekat Aceh, itu pada tahun 1292. 1290. 1292. 1292. Taruhlah tahun 1300. Betul tak? Sekarang tahun 2000 lebih. Lebih kurang 700 tahun baru. Sedangkan beratus-ratus tahun sebelum itu, semua Indonesia, Malaysia ini agama Hindu. Kita dulu sesat. Ada yang kata datang dari Gujarat, Hadramaut, India, Gujarat, langsung. Ada pula yang datang katanya daripada Cina ke atas, lalu turun sampai ke Melaka, pendakwah-pendakwah dari Cina. Itu sebabnya bentuk masjid di kawasan Melaka mendekati macam rumah-rumah Chinese. Kita tak kisahlah, pokoknya kita bukan bermula dengan Islam. Hindu. Itu sebabnya siapa yang tidak kembali pada Quran dan Sunnah, kita dapati amal-amal Hindu mereka masih buat lagi. Kematian hari ketiga, ketujuh, buat kenduri kendara. Sebab Hindu percaya adanya fahaman reinkarnasi. Roh itu balik datang, balik lagi. Tabur-tabur beras. Ini bila ada pengantin, apa namanya ini? Ustaz pun tak ingat. Tepung tawar. Bila berdoa pakai kemenyan, asap. Semua itu budaya-budaya Hindu. Tapi alhamdulillah, sikit demi sedikit sudah hilang. Berkat kita belajar Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma hadirin dan hadirat di sini Ustaz sebutkan, sebenarnya perbezaan pendapat tidak dilarang. Asalkan kita bagi mana perbezaan pandangan yang dibolehkan, mana perbezaan pandangan yang dilarang. Ini Ustaz bawa pandangan Imam Al-Maraghi. Perbezaan pandangan, kata Imam Al-Maraghi, di antara manusia terbagi kepada dua. Pertama, perbezaan pandangan antara manusia yang tak mungkin dihindarkan, yaitu kepahaman mereka dalam hal cabang-cabang agama. Cabang-cabang agama yang dipanggil dengan furu'.
salat 5 kali sehari semalam. Itu usul. Tidak sah salat kecuali bersih dari hadas dan najis. Itu usul. Tapi cara kita berwuduk, cara kita bertayamum, di sana sini ada sedikit perbezaan pendapat. Itu dimaafkan. Perkara-perkara yang boleh membatalkan wuduk, Allah sebut dalam Quran, la mastumun nisa, kamu menyentuh wanita. Ada sebahagian berpendapat menyentuh itu dengan makna jima, mengadakan hubungan kelamin. Ada pula yang mengartikan sentuhan biasa. Semua itu kita perlu berlapang dada. Silakanlah kamu ikut pandangan kamu, tapi jangan salahkan orang lain. Yang itu boleh. Tetapi dalam masalah usul, tak boleh beza pendapat. Itu yang dilarang. Mengembalikan ajaran agama pada Quran dan sunnah Nabi, itu adalah usul, prinsip. Tidak boleh menyerupai amalan agama lain, itu prinsip. Sehingga kata Nabi, siapa yang mengikuti amalan sesuatu kaum, maka dia masuk kaum itu. Bahaya. Ustaz hanya tidak sebut perkara itu. Tentang adanya perbezaan pandangan dalam masalah furu' cabang. Allah sebut dalam surat Hud ayat 118-119. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Tetapi mereka senantiasa berselisih pendapat kecuali orang-orang yang diberi rahmat oleh Allah. Allah kata senantiasa manusia ini berbeza pendapat kecuali orang yang mendapat rahmat Allah. Tentu saja perbezaan di sini dengan maksud perbezaan yang boleh dimaafkan. Kebanyakan orang-orang Nusantara bermazhab Syafi'i. Jangan coba-coba salahkan orang-orang yang di Turki, Afghanistan, Pakistan dan India yang bermazhab Hanafi. Begitu juga Arab Saudi yang bermazhab Hambali, bukan Wahabi, Hambali. Imam Ahmad ibnu Hanbal. Hanya orang jahil saja yang tak tahu perlembagaan Arab Saudi. Kita belajar di sana. Kita tahu perlembagaan di sana. Siapa kata salah Imam Ahmad ibnu Hanbal punya pandangan? Mereka juga tidak salah. Tak salahkan kita yang bermazhab Syafi'i. Apalagi yang datang dari Mesir. Mesir ni ada Syafi'i, ada Hanafi. Begitu juga yang datang dari Maroko, Tunisia, Aljazair yang bermazhab Maliki. Dalam bab fiqh kita boleh berbeza pendapat. Tak ada salah kita menjadikan orang yang bermazhab lain sebagai imam kita. Jangan katakan sesat. Hadirin dan hadirat, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala teruskan dengan menyebut tentang sikap kita. Bagaimana sepatutnya sikap kita dalam memperjuangkan kebenaran. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ini ayat 105. Hendaklah ada di antara kamu, hendaklah ada di antara kamu umat yang menyeru kepada kebajikan, kepada kebaikan, ma'ruf. Menyuruh kepada yang ma'ruf.
Hendaklah ada di antara kamu segolongan umat yang menyuruh kepada kebajikan, khair, dan mereka menyuruh kepada yang ma'ruf, yang baik-baik, dan mereka mencegah daripada perbuatan-perbuatan mungkar. Mereka inilah orang-orang yang beruntung. Bapak-bapak dan ibu-ibu, syarat ingin jadi orang yang beruntung, hendaklah kita jadi orang yang suka mengajak kepada kebaikan. Sama ada menyuruh orang buat baik, salat, puasa, tutup aurat, ihsan pada mak bapa, wakaf, infak, sedekah. Atau melarang orang dari perbuatan mungkar, jangan rasuah, jangan berjudi, jangan minum arak, jangan berzina, jangan durhaka pada mak bapa. Yes. Mereka inilah orang-orang yang beruntung. Sekarang timbul pertanyaan. Tanya diri masing-masing. Sudah ada tak 3 syarat ini? Suka buat kebajikan, maknanya kita beramal. Ajak orang berbuat baik, cegah orang berbuat mungkar, itu maknanya dakwah sesuai dengan apa yang kita mampu. Walaupun dengan share YouTube yang confirm kita yakini benarnya. Sudah ada atau belum? Fikir. Sekarang juga kena fikir. Sebab kematian boleh datang anytime. Allah mengingatkan dalam ayat ini agar ada di kalangan umat Islam segolongan yang senantiasa menyeru kepada kebaikan, menyuruh kepada ma'ruf dan mencegah daripada kemungkaran. Amar ma'ruf dan nahi mungkar mesti berjalan secara serentak. Sebab kedua-duanya disebut dalam ayat yang sama. Sebab ada golongan yang hanya menjurus kepada buat baik saja, suruh orang buat baik, tapi kemungkaran tidak dicegah. Ada? Tak perlulah ustaz sebut siapa golongan itu. Suruh salat berjamaah, ini. Tapi kemungkaran tidak. Ajaran-ajaran yang ada unsur syirik, khurafat, tak dicegah, tak diberitahu. Karena ingin selamat. Nanti kalau kita larang mereka itu pergi ke kuburan minta-minta, nanti mereka gelar kita Wahabi. Ada kelompok ini. Mereka tambah-tambah dalam beramal yang tak disuruh oleh Nabi. Jangan dicegah, jangan dilarang. Ada kelompok ini. Mungkin daripada hadirin dan hadirat para pemirsa sekalian, ada yang jenis ini. Jangan tegur. Padahal semua kita tahu, bila syirik itu terjadi, boleh mengakibatkan hancur semuanya amalan yang saudara kita lakukan. La in asyrakta la yahbatanna amalu. Bila kamu terlibat syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Bila kamu buat bid'ah, Allah tak akan terima. Kata Nabi, amalmu tak akan diterima. Itu semuanya kemungkaran. Syirik mungkar. Amalan-amalan khurafat mungkar. Amalan-amalan bid'ah itu mungkar yang mesti dicegah. Tapi ada segolongan orang yang lebih ambil jalan selamat. Jangan cegah. Sikap itu tidak memenuhi syarat untuk jadi insan yang beruntung. Selain kita buat kebajikan untuk diri, dalam berdakwah ini mesti dilakukan serentak. Salatlah. Ikhlaslah dalam salat. Lawannya, jangan buat syirik. Itu kena tegah juga. Sebab syirik itu lawan dari tauhid.
Salatlah ikut cara Rasul. Apa lawannya? Jangan buat bid'ah. Bid'ah itu membuat amalmu. Banyak orang ambil jalan selamat, suruh saja. Yang ini nih, dia tidak mau cegah. Karena apa? Tak mau nanti dicop. Tapi manusia ini nih, dia coba hendak sampaikan dua-dua. Ustaz dah terfikir sejak tahun 80 lagi, 85, tahun 90. Ketika itu banyak orang tak terima dakwah kita. Apa Ustaz punya wawasan? No problem. Wawasan Ustaz Uday terbukti. Apa dia Pak Uday? Tak mengapa awak tuduh saya sekarang ini. Saya harapkan mudah-mudahan generasi setelah awak, anak awak, atau awak itu sendiri, lama-kelamaan akan faham apa yang saya sampaikan. Alhamdulillah, dulu dari pengikut hanya puluhan orang, sekarang ribuan yang boleh memahami maksud kita. Setelah kita sampaikan betapa bahayanya bid'ah, betapa bahayanya syirik, betapa bahayanya dosa-dosa besar. Alhamdulillah. Sebab terdapat beberapa asatizah, guru-guru agama yang lebih ikut mainstream. Arus perdana. Ajak sajalah orang buat baik. Biarlah mereka buat macam yang nenek moyang dulu buat. Jangan larang. Memanglah selamat. Memanglah selamat. Yang tak selamat dikecam ni orang macam ini. Yang ingin cakap yang benar-benar. Yang salah kita salahkan. Bukan ikut mainstream. Sebab kita yakin Allah dah janji. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Bila kamu bantu agama Allah, Allah akan bantu kamu dan Allah akan tetapkan pendirian. Allah janji. Yang kita perlu bukanlah sanjungan manusia, tapi sanjungan Allah. Walaupun manusia keji dan caci kita dengan bermacam-macam bentuk cacian. Tahu pada tahun 80-90 dulu terdengar suara ini. Kan ustaz itu datang dari Indonesia, bawa ajaran bukan-bukan. Baliklah ke Indonesia, banyak lagi orang-orang yang sesat di sana yang perlu diperbetulkan. Ini buat kacau saja datang ke Malaysia. Dengar. Tapi alhamdulillah hari ini bertambah. Orang faham. Dan itu jugalah sebabnya mengapa Ustaz tulis setiap yang Ustaz ajar. Dan alhamdulillah akhirnya jadi beberapa buku. Sebab hadirin dan hadirat, kita tak boleh ikut ahli kitab. Coba Allah ceritakan tentang ahli kitab. Pendakwah-pendakwah mereka, apa dia? Sikap mereka. Ini dia. Al-Ma'idah 79. Kanu la yatanahawna munkarin fa'aluh. Labi'sa ma kanu yaf'alun. Mereka ahli kitab satu sama lain selalu tidak mencegah tindakan mungkar yang mereka perbuat. Mereka tak mau cegah kemungkaran yang mereka buat. Sesungguhnya amat buruklah apa yang telah mereka perbuat itu. Allah, lihat tu faedahnya kita memahami Al-Quran. Oh, rupanya orang yang tak mau mencegah keburukan walaupun itu berlaku di kalangan keluarga sendiri,
apalagi yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin yang mereka segani. Tidak dicegah, malah disokong pula. Rupanya itu, kata Allah, sifat ahli kitab Yahudi. Nah, itukah yang kita mau ikut? No. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah menyuruh agar ada di antara kita segolongan yang senantiasa bergiat dalam berdakwah, yaitu mengajak umat kepada kebaikan, menyuruh mereka berbuat ma'ruf, mencegah mereka daripada kemungkaran. Selanjutnya, pada ayat berikut kita dilarang oleh Allah, jangan mengikuti langkah-langkah ahli kitab yang bercerai-berai dan berselisih setelah datang pada mereka keterangan yang jelas. Kita dah sebut. Ahli kitab tak mau terima ajaran Nabi Muhammad, sebab bila terima, maka akan tergugatlah kedudukan ahli kitab. Tidak mendapat tempat lagi dalam masyarakat. Karena hasad dan dengki. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, terdapat tak kira-kira pada setengah asatizah yang selama ini mengajak ajaran yang tidak ada dalilnya dari Quran dan Sunnah? Dah terlanjur berpuluh-puluh tahun dah. Cakap yang itu boleh, tak mengapa, tak mengapa. Tiba-tiba datang ustaz-ustaz yang berpegang teguh pada Quran dan Sunnah, menyebut ayat-ayat Quran yang mengatakan perkara itu tak boleh, syirik, khurafat, yang mengatakan amalan itu bid'ah, bawa hadis-hadis yang kokoh. Ada tak ustaz-ustaz lama itu merasa tergugat kedudukannya? Merasa tak? Akhirnya mereka tentang. Betul tak sikap mereka itu exactly macam sikap ahli kitab begitu kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa kebenaran? Itu bagusnya kita belajar nih, berguru. Kitab ada, penerangan kadang-kadang tak ada di sini. Apalagi yang menerangkan itu orang yang menulis. Mudah-mudahan Allah beri kita sifat istiqamah sampai akhir hayat. Katakan sami'na wa ata'na. Jika kita dapat dan mendengar perkara baru, tapi lengkap dalilnya. Amalan yang sudah puluhan tahun ini, hendaklah dengan lapang dada kita tinggalkan. Golongan ini yang akan beruntung insya-Allah. Disebabnya Allah sebut dalam ayat begitu jelas, wala takunu kalladzina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Ni Allah tegaskan pada ayat terakhir, janganlah kamu menyerupai orang-orang yang bercerai-berai dan berselisih sesudah datang keterangan yang jelas kepada mereka. Maksudnya ahli kitab. Mereka dah tahu dah dari rasul mereka dan kitab mereka akan muncul kebenaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu muncul, mereka tentang habis-habisan. Karena apa? Karena mereka bimbang agama mereka akan berkurang, akan ditinggalkan. Semua kita tahu statistik kemarahan agama Islam pada akhir zaman luar biasa. Luar biasa. Tak mustahil beberapa puluh tahun akan datang Islam menjadi agama yang terramai di dunia, bukan agama Kristian, bukan. Karena apa? Orang dah mula menerima kebenaran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di dalam ayat di atas Allah melarang keras umat Islam mengikuti jejak langkah ahli kitab yang bercerai-berai dan berselisih
setelah kepada mereka didatangkan keterangan yang jelas, yaitu Rasulullah dan kitab. Akibat ini, halaman terakhir 30, akibat perbuatan tersebut, akhirnya mereka ditimpa siksaan di dunia dan di akhirat. Oleh itu, jika umat akhir zaman benar-benar ingin selamat daripada siksaan seperti siksaan yang diancam ke atas ahli kitab, mereka semestinya kembali kepada Al-Quran dan mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz yakin para jemaah semakin faham apa yang Ustaz ingin bawa selama ini. Ini dia. Ini dia. Hadirin dan hadirat, kita berpindah kepada sesi soal jawab. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan yang pertama. Pak Ustaz, dalam buku wirid Ustaz, pagi dan petang, ada sebut tentang wirid sesudah salat. Di mana Ustaz menyebut di antara bacaan yang diulang 10 kali setelah salam dan istighfar 3 kali, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali, juga 10 kali setelah itu Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Sebanyak 7 kali. La ilaha illallah 10 kali untuk maghrib dan subuh, ya. Salat-salat lain, zuhur, asar dan isya, itu boleh sekali, boleh 3 kali. Tapi begitu habis salam, istighfar 3 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Diikuti dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 kali untuk maghrib dan subuh. Diikuti dengan 7 kali Allahumma ajirni minan nar. Cuma Pak Ustaz, pada poin atau footnote yang kedua, Ustaz ada tambah. Untuk salat maghrib beza dengan subuh. Untuk salat maghrib, Allahumma ajirni minan nar, maghrib 7 kali, subuh 7 kali. Untuk maghrib khas, sebaiknya diawali dengan Allahumma inni as'alukal jannah dahulu. Allahumma inni as'alukal jannah, Allahumma ajirni minan nar sekali. Allahumma inni as'alukal jannah, Allahumma ajirni minan nar. Artinya, ya Allah, aku mohon kepadamu syurga dan aku mohon dilindungi dari api neraka. Ulang 7 kali. Penambahan Allahumma inni as'alukal jannah khas untuk maghrib saja, subuh tidak. Kalau subuh, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar 7 kali. Itu ganjarannya sangat besar. Antara lain ganjarannya, atau fadilatnya, jika dibaca sesudah subuh lalu ia mati pada siangnya, niscaya ia ditulis sebagai orang yang terhindar dari neraka. Demikian juga jika dibaca sesudah maghrib dengan tambahan tadi, lalu dia mati pada malamnya, niscaya dia ditulis sebagai orang yang terhindar daripada neraka. Ini Ustaz tulis juga di dalam buku Ustaz, Pedoman Salat. Muka surat 203
hingga 204. Cuma Ustaz ingin buat sedikit tambahan. Tentang Allahumma ajirni minan nar ini, wirid sesudah salat tidak disepakati oleh ulama hadis tentang kesahihannya. Ada yang mengatakan sahih, antara lain Al-Hakim, sedangkan yang lain pula berkata dhaif. Hadirin dan hadirat. Namun demikian, karena ini menyangkut fadilat amalan, walaupun hadis itu dhaif, boleh dibaca. Boleh dibaca. Demikian penjelasan Ustaz tentang pertanyaan tersebut. Pertanyaan yang kedua. Saya mendapat posting tentang 5 fadilat atau kelebihan Ayatul Kursi, Pak Ustaz. Sahihkah kesemua kelebihan tersebut? Ustaz ingin ajak melihat posting yang dikirim itu, yang diviralkan. Sebenarnya sudah Ustaz jawab pertanyaan ini beberapa bulan yang lalu, tapi tak mengapa. Coba dengar ya. Manfaat bacaan Ayatul Kursi. Ustaz baca dulu, kemudian nanti Ustaz akan beri penjelasan. Yang pertama, fadilat atau kelebihan Ayatul Kursi. Bacalah saat meninggalkan rumah Anda. Ketika Anda keluar rumah, baca Ayatul Kursi. Niscaya 70,000 malaikat akan melindungi Anda dan seisi rumah yang Anda tinggalkan. Yang ini tahu Ustaz tidak ada dalilnya. Yang datang dari Nabi, bila hendak keluar rumah baca bismillah, tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Kamu akan selamat haluan pergi hingga kembali. Atau doa musafir lainnya. Subhanallazi sakhara lana hadza. Maaf. Subhanallazi wa inna ila rabbina lamunqalibun. Yes. Subhanallazi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna illa rabbina lamunqalibun. Itu kalau musafir perjalanan jauh. Kalau dekat cukup Bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Bukan dengan membaca Ayatul Kursi. Sehingga 70,000 malaikat akan melindungi. Tidak sahih. Yang kedua, bacalah saat memasuki rumah Anda. Kalau tadi keluar, ini masuki rumah Anda. Dan kemiskinan tidak akan masuk rumah Anda. Juga tidak ada dari Nabi. Tidak ada fadilat seperti itu. Yang ketiga, bacalah setelah beruduk dan Anda dapat naik 70 derajat di sisi Allah. Tidak ada daripada Nabi fadilat Ayatul Kursi seperti ini. Yang keempat, bacalah sebelum tidur dan ia malaikat akan melindungi Anda sepanjang malam. Nah, ini ada hadisnya. Apabila sebelum tidur baca Ayatul Kursi, niscaya awak akan dilindungi oleh Allah dari gangguan syaitan hingga kamu bangkit. Yes. Seperti itu. Okey. Yang kelima, ini juga okey. Bacalah setelah salat fardu. Dan satu-satunya yang dapat memisahkan Anda dari syurga adalah kematian. Yes. Ini sahih. Ini datang dari Nabi. Kata Nabi, bunyinya
siapa yang membaca ayatul kursi setelah selesai salat fardu, maka tidak ada yang dapat menghalangnya untuk masuk syurga kecuali mati. Yes, itu ada hadisnya. Adapun yang 1, 2, 3 di atas tidak ada dalilnya dari Nabi SAW. Dan Ustaz ingatkan, yang tidak ada dalil jangan diyakini. Sebab fadilat-fadilat tentang malaikat 70,000 melindungi awak, itu semua perkara gaib. Kemiskinan tidak akan masuk rumah awak bila baca ayatul kursi bila masuk rumah. Itu semuanya fadilat-fadilat. Fadilat-fadilat menyangkut perkara gaib. Perkara gaib termasuk perkara akidah. Perkara akidah tidak ada yang tahu. Perkara gaib adalah perkara akidah. Perkara gaib tidak ada yang tahu kecuali Allah dan Rasul. Kecuali Allah yang cakap, Rasul yang cakap. Kecuali 2 perkara tadi yang kita sebut. Bila akan tidur, baca ayatul kursi. InsyaAllah kita akan diselamatkan oleh Allah dari gangguan syaitan. Apalagi daripada sihir. Yang kedua, amalkan ketika kita selesai salat fardu. 5 kali dalam sehari. Oleh sebab itu, Ustaz nasihatkan supaya baca buku Ustaz Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1. Pada bahagian permulaan ada topik ayatul kursi dan tauhid, atau tauhid dan ayatul kursi. Ada 10 poin di dalam ayatul kursi yang menyangkut perkara akidah yang kita kena yakini. InsyaAllah itu boleh membawa kita ke syurga. Terakhir, Pak Ustaz. Saya, Pak Ustaz, agak bingung berkaitan dengan ASB, amanah saham apa B, ASB, amanah saham Bumi Putra. Ada yang mengatakan harus dengan makna boleh. Ada yang mengatakan tidak boleh. Mohon pencerahan Pak Ustaz tentang pelaburan ASB yang telah difatwakan harus oleh kerajaan. Tetapi saya jadi ragu pula dengan kata-kata yang diposkan di atas yang mengatakan awak akan tahu nanti bila awak dah mati. Maknanya dia cenderung mengatakan itu haram. Hadirin dan hadirat, ini panduan dari Ustaz. Ustaz tadi dah baca ayat 59 dari surat An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullah wa athi'ur rasula ulil amri minkum. Hai orang-orang yang beriman, taatlah Allah, taatlah Rasul dan pemimpin-pemimpin kamu. Okey, taat Allah, taat Rasul kita tahu. Taat Quran, taat sunnah. Wa ulil amri minkum, pemimpin-pemimpin kamu. Kata ulama tafsir terbagi 2. Ada namanya umara, ada namanya ulama. Pemimpin keduniaan, pentadbiran negara, menteri luar negeri, menteri dalam negeri, semuanya itu umara. Sedangkan pemimpin keagamaan disebut ulama. Kedua-duanya termasuk di dalam ulil amri. Siapa ulama, Pak Ustaz? Tuan Mufti, Tuan Qadhi, Hakim Mahkamah Syariah, Ustaz-ustaz, ulama-ulama. Semuanya ini ulil amri. Pecahan dari ulil amri. Hadirin dan hadirat, kalaulah kerajaan Malaysia sudah mengeluarkan fatwa bahwa hukum SB adalah harus,
rakyat jelata sudah boleh guna pakai. Sebab mereka bukan orang-orang bodoh. Mereka buat keputusan itu setelah bincang lama dari segala sudut. Oleh sebab itu, rakyat jelata kalau terima apa yang sudah diputuskan oleh fatwa Kerajaan Malaysia berdasarkan kesepakatan para mufti, ada baiknya jangan dipertikaikan. Sebab Allah suruh taat juga kepada mereka. Dan mereka membuat putusan itu bukan suka-suka hati. Kalau anda secara individu tidak mau ikut, terserah. Karena mendapat pandangan yang lain, terserah. Tapi yang Ustaz maksudkan, kita tak perlu sampai jadi confused, menjadi keliru bila ada fatwa. Sebab fatwa itu boleh kita ikuti. Sebab fatwa tersebut dibuat setelah bermusyawarat beberapa kali, bukan sekali dua. Wallahu a'lam. Itu pandangan Ustaz. Kalau ada yang pandangan lain, silakan. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita jumpa lagi esok insya-Allah. Selasa, Rabu, 2 sesi, yaitu duha dan malamnya, dan Khamis selama 4 hari, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad, tidak ada kelas sebab Ustaz ingin bercuti ke Batam karena ada beberapa urusan. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa a'malina salihah. An tunazzila alaina ar-rahmata wal barakata wal maghfirah wat taufiqa was suhulah wan najah wa shifaa'i an kulli da'anna jami'an wa an jami'i auladina wa ahfadina wa aqribaina wa jama'atina wal mu'tamirina min jama'atina. Allahumma sallimna wa sallimkum. Allahumma ja'al umratuhum umratan maqbulah birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawasul kepadamu melalui nama-nama-Mu yang mulia dan sifat-sifat-Mu yang maha tinggi. Kiranya Engkau limpahkanlah kepada kami rahmat-Mu, berkat-Mu, ampunan-Mu, kemudahan dan taufik-Mu, kejayaan dan kesembuhan dari segala bentuk penyakit yang kami alami, begitu juga yang dialami oleh anak-anak dan kaum kerabat kami, kawan-kawan kami yang sedang sakit. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Begitu juga terhadap jemaah kami yang pergi umrah. Selamatkanlah pemergian mereka, haluan pergi dan balik, dan jadikanlah umrah mereka umrah yang makbulah birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar tentang tuntutan pengorbanan dalam setiap perjuangan. Kami tahu, ya Allah, di antara perjuangan yang kami perlu perjuangkan selagi kami hidup adalah memperjuangkan tertegaknya kebenaran. Kebenaran ialah segala yang datang daripada Engkau, ya Allah, dan segala yang datang dari Rasul. Oleh sebab itu,
Berilah kami kekuatan, Ya Allah, untuk senantiasa menyebar kebenaran. Bukan saja mendalami kebenaran berasaskan Quran dan Sunnah, lalu kami amalkan secara pribadi dan keluarga-keluarga terdekat kami. Juga berilah kami taufik dan izin-Mu, Ya Allah, untuk menyebarkan semampu yang kamu boleh kebenaran yang datang dari-Mu, yang dibawa oleh Rasul-Mu, khasnya terhadap keluarga-keluarga kami yang terdekat. Sebab kami bukan hanya dituntut supaya menjauhkan diri daripada azab neraka, tapi pada masa yang sama kami juga dituntut untuk memastikan agar kaum kerabat kami, ahli keluarga kami juga terhindar dari azab api neraka. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Ya Allah, tidak ada kemudahan kecuali jika Engkau jadikan ia menjadi mudah. Dan Engkaulah yang menjadikan kesulitan yang jika Engkau berkehendak semuanya akan menjadi mudah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.